Amasapen in tuni kho Impact TV Kuki Channel na ve jouse, keima Joy Khongsai in kahin lemu ve. Tuni kho a Chipin Thei Talk Show a ikimupi diu chu ahile, tutu a dinga, eiho Kuki Society sunga dinga umkha be lou nupa a, Pathen vahchoi la hinsa, pa apau, ipu ipau apau, chule ipiu, inu, Akim amani tuni kho in studio a kihoulim thei dingin aum lhon tan, amasapen in amani lemna ana nei u hitin, chule kihoulimna jong ina pat pai diu ahitai. Hepa le henu, tuni kho a chulai muna kihoulim thei a, katepnau nahin sanpeh hun a, nahung kalson thei hun jeh in amasapen in Impact TV Kuki Channel staff jouse thakhel in studio a lemna kahin nei lhon e. Ahile ikihoulimnau jong chu ana pan pai jeng u hitin, kihoulimnau pat theina diuvin, chang kiphonna nangni nahin neipeh diuvin kahin temin, amasa in pa apau in kiphonna nahin neipeh diuvin kahin teme. Kamin tah chu Thangkhopao kitin. Album kan sem phat hin Apau Mate ahung kitin na. Kapenna hi Nungkam, Gamnom ani kitin. Moreh a kona hung, Moreh khopi a kona hung seilen kahin. Penpi pasal ni kana nei in. Kei puma chu pasal ni ahin. Khat chu aum tapon. Kanu le kapa Nungkam a pet a kahung kichou doh u, Moreh kahung chen u hin, Moreh a pet a hung seilen kahin. Sopi u le nao ho ijat nanei ti jong. Penpi pasal khat kahin na. Penpi pasal, nang toh pasal khat bou na. Kipa me ahile tua hi Moreh a na um ta na. Ne, tua hi Moreh a kache. Kipa me le pa apau in kiphonna ihin neipeh tauvin, tuhin nu Akim in jong kiphonna hin neipeh diuvin kahin teme. Kipa umin, kei le kahung kondohna chu, kahung kondohna gamlang chu masang laiya Ukhrul gamlang na. Chu ana hin, kanu le kapa jong Pathen lungsetna adam nalaijin. Kapenpi mong mong, sopi mong mong hile pasal hi thum ahin, numei hi kei puma li kahiuvin. Pathen lungset jalin, ji anga koi thei dingin Pathen in damna eipen. Tuni hilai muna kaji toh kahung kalson khom thei jalin Pathen kathangvah in, nangho chunga jong kipa thu kasei. Kipa me nu, ahile tuhin chang kiphonna ti dan chu, nangma ni namin ahung hin, chule nu le pa ho hin, chuho chu nahin sei lhon tan, tua hi lekha simna lampanga kiphonna ti dan chu hoilai school a ipi class nahin sim lhon a, ipi themjilna ijat chan nahin bol lhon ti chu ana ngai kit u hintin, chea dinga chu pa apau in kiphonna, lekha simna lampanga kiphonna neokhat nahin neipeh ding kahin tem kit e. Lekha sim lam hi nursery a kahung kipan in na. Nursery a kahung kipan in, 1, 2, 3 ti chun kahin sim in, class 10, 11, 12 chan kahin sim in. 12 a konin chomkhat tahsa damlou jeh in break kana bol in, aban in kum ni kahung kichol ngah jou chun, kahin ban jop kit in, Moreh College a BA kana chai in ahi. Kipa me, pa, lekha simna lama jong BA chan chai thei ana um jeh in kipa thu kahin sei kit in ahile, nu Akim in jong lekha simna langa hi chan nana sim am ti chun nahin seipeh thei ding. Kei lekha sim chu sei ding jong neo behseh in. Sei kham jong hipon, hijongle Pathen lungsetna jal chun insung chu genthei tah a ana kikhosa ahi jeh chun na. Eima iti sei ding ham, ABC chan hetna kham ti ding dan ahin. Class 10 chan chu kana chai, Pathen lungset in. Kipa um lheh jeng e, lekha simna langa jong kisonpi um tah nahi lhon in, nu Akim jong class 10 bou kachai e tin, kisonglal hih in lang, class 10 chai hen lang, MA chai hen lang, ipi chai jongle, atohdoh aboldoh pa chu mihem koi ihina kiphongdoh hi bou in na, kipa um in. Hitia tuni khoa mi hetthei a lasa, mi hetthei a nahung um thei lhon jeh in, avel in kipa thu kahin sei kit in. Ahile tuhin, pa apau nahin dong jing leng. Mi tampi hin, nang hi namelput hi vet le jat dang ho mel toh kilou e, eimi mel toh kilou poi ti hi mi tampi lungdon na hin, ahinla, nangin la nahin sah phat le eimi pao thengsel a nahin sah kit jeh hin mi tampi akilungdong in na hiche hi, nangin ipi ti nahilchen thei dem hiche hi? Melput dan hi lamdang diu hile kilom e. Chena jouse koiman eimi hisah lou hi. Khat toh ikihoulim, ahiloule kaloinu toh jong Lamka recording kache lhon le, Ka kihoulim le le hen, ei pao a tho vet ta ti loi jong mi amin na. A sipa pi khu, ei pao them se le, ti jong amin. Khatvei jong hi, tho te la, cha ka don khom hen le. As na loipa jong chu, ei pao them ne e, ti jong amin. Ka melput dan hi, ka pa hi, eiho India dinga, India khosunga Goa State mi ani hi in. Goa State a kona Moreh hung ahi in. Moreh a kona ka nu toh hung kicheng ahi. Ka nu chu eimi ahi in. Eimi ho lah a Mate ho ani hi in. Ka pa hin, kei eihin jou chun, keima eini hin jou chun, eini dalha tai kiti le. Kei hi ka nu nao an tui hi amlou phat in, ka thi ding phat in. Ka nu a upa le a unu koma eini pedoh in. Ka pa hin asei na hin, kei hi huia hung ka hi in, huia nung che ding ka hi. Hichun hiche cha ka hin doh hi, anu hin ahin so lou ding in, nangma min kisim tauvin. Tia ka nu upa Pa Bul le Pa Ning kiti ahin na. Amani khut a ana pedoh in, amanin acha bangin eini kisim in. Hia chu amani a kona chu, amanin acha banga eini kisim phat chun, Mate hina chu, Mate a recognize ni kibol in na. Mate phungpi a kana chang tan. Hia chu ipa chu jat dang hijongle, hilanga ipan, pi le pu te ipi ro a amaho cha dinga. Kuki, ei Kuki society sunga dinga, Mate phungpi a dinga chu eini pi ro a, eini dalha ahitai. Ti chu themkhat ka hin sei chen ahin. Kipa um lheh jeng e pa, mi tampi lungdonna chu chu ahin, nei hin sei chen pi tauvin. Hitia nang chunga dinga ga sei dinga chu vangsetna chung hijongle hitia, Kuki gollhang ahilou le Kuki mi khat hi dinga, na pa in na hin pi doh, hitia, Kuki nam sunga na hung kisei let chu, tuni khoa hi lasa khat jong na hung hitan lasa la, na lasa jong ngainom um tah ahin hiche jeh hin, Kuki nampi a dinga nang jal a hi vangphatna joh ahitai ti chun, lau itin hijeh chun, nang chunga jong kipa thu avel in ka hin sei kit in. Ahile tuhin, aban chal kit u hitin, nangni hi, iti kum a nana kichen hun a chule, ahithei ding le na hung kihet dan thusim hun jong na, mipi te ho hin ahet nom tei ding ka tahsan in hijeh chun, na kichen kum hun le na hung kihet dan hun chule, tua cha le nao ijat na nei hun tam ti jong chu mipi te ho het thei dinga na hin donbut pi thei hun dem. Ka kichen hon hile 11 June 1999. Chua chu kan kichen hon in. Chu chu hi jeng. Ele na kihet dan thusim hun jong chu neo khat na hin sei thei hun dem, na hung kihet pan dan hun. Kihet dan thusim hi ka loinu nin sei nu. Keini hi ka hung kichen hon na hi, 11 June 99 ati tan na he u in asei tan. Ka hung kilungset pan hon na hi ahile, choir la ka pan na, ama song leader ana hi in, ama sangki a khut vei na hon na direction eipe jiu ahi. Chua kona chu Pathen janggop jong kihi in tin, ka hung kilungset doh hon in, Pathen lungset chun ka hung kicheng hon tan. Cha hi numei thum pasal ni ka nei hon e. Kipa um lheh jeng in, na hung kihet na hun jong chu kipapi um tah ahin na, choir a pat a hung kihe a hitia chu insung khat in semkhom na hi hun chu kipa um mama jeng in chule Pathen lungset jal in cha jong, nga na, numei thum le pasal ni na hin nei hun chu ka hin kipapi mama jeng in. Ahile nu Kim hin dong be kit leng totna tabang hijongle, atah jong ahin na. Pa Pau hi ipi alim amel nana vetna, nana dei ham ahilouleh, ami hina nana vetna na, hoiche pen jeh a hi, nana dei kha a, nana kichenpi kha ham ti jong chu kahin doh nom e. Kipa um in. Hiti sei ding chun mi akimkhat na kilungsetna hile, hou thei man jong hi maithei na. Gol le gol itia chu kivop jeh a, kiha vop behseh jeh a kilungset doh jong um da lou ding ahi in. Ahin keini kilungset dan vang chu hi ahile, genthei chaga nahi jeh hin kalung ana se in na. Ken bol thei kanei lou vangin, ama jong, ahin va anu api chun na. Boi, nang tilou koi ham ama toh kivop thei ding ana ti in. Ahile, api jong chu tulai mi in kisei hen lang le, mi hoitah ana hi na, mi hetthei tah khat ana hi, hin sao sei jep leng abul a pat. Hepu jong chu ahin vahpa, hepu jong chu Moreh a dinga doctor la ana kithang ahi in na, hepi jong chu chuti ma ana hi in, nurse khat ana hi in. Ale amahon hitobang loma thu asei ahile chun katin kada thei tapon. Kanu le kapa, ka u te ho koma kasei ahile, eiphatsah peh uvin na, hichu a kona chu. Amel la kavet na hipoi. Na, agenthei, ahinkho hi, genthei chaga hinkho ahi jeh a kalungset na, Pathen songpam a kajot na hi. Kipa um lheh jengin nu na, nahin donbut dan jong chu kalunglhai mama jengin. Keima hilou ban kalunglhai thei le Pathen chu lunglhai lheh jeng ding katahsan in jeh chun nangni jal in, avel in Pathen thangvah kit u hitin ahile, Pa Pau hin dong masa kit leng chu question hi, nani hun a dinga chu hina hin jongle Pa Pau hin dong masa leng. Chi lasah kiti hi, naneo lai a pat na nana thanop ham? Ahilouleh nanungah gollhan nunga hitia hi, lasah hi nahung thanop ham? Ti jong chu neokhat nahin seipeh thei dem pa? Pa me. Lasah hi kaneo a pat hung thanom kahi, kiti le. Kaneo lai thusim chu eihin vah khang kapi chun. Themkhat kakhohet chun nei sei in na. Ina gollhang ho, nungah ho hung kholai leng uvin, guitar apeh uvin, la asa uvin ahile, nang chun, amaho chedoh phat le chun, hiche chun nalha ngai in, bongnoi a ini vah na hin na. Bongnoi ini vah na, bongnoi chepna khum chu masanga bottle akeh thei ho ni. Hiche khun nasai jin, amaho lasah dan tabang chun, hichun, na, lasa tabang in na um in ati ta chu. Ini vah pat na chu lasah hung kithanom ahi in. Chua chu hung chal chal in ahile, guitar jong kapo tho nai pon, guitar kahin lei chatan, kum 6, kum 7 vel kahung pha hin. Kolgam a guitar kakichoh in. Hilai a chu guitar ho hi Kol sum 500 kana peh u hi. Vah pat na chu lasah hung kithanom a, iti sei dam. Pathen vahchoi lasa lam joh na, gospel lang joh hin, eihin pui ahi, hiche chua chu. Tuchan a hitia chu kahin chepi hi. Kipa um lheh jeng e pa, naneo lai a pat a nathanopna, nahin chepi a tua jin ei chan ei nunga jong hitia lasa a nahung pha thei hi kakipapi mama jeng e ahile, hiche question mama chu, nu Akim jong hin dong kit ingin, hiche lasah hi naneo lai a pat na nahung thanop ham hilouleh nungah nunga na, nahung let, nahung pilhin nunga hi, nahung thanop ham ti chu kahin dong. Lasah hi katha ana nom jing tho na in ahi in, insung genthei ana kihi jeh chun. Hitia hi practical tah a mipi lah a hitia lasah ding chu ilung ana neo jeh in na. Kana sadoh thei ji pon. Hijongle houin lah dunga chun kana sa ji tho in. Hiti chun genthei hahsat jeh chun lasah a album tho ding ti ho jong chu kagel a hile inu ipa condition jong kimu geh gu a. Henu kin kehseh sem nge hepa hitobang le ti kasei ding chu kagel a kakiphat lam jeh in na. Ahin kataona a chun vo Pathen, nikho khat le vang mipi hetdoh thei ding la neisah doh sah teitei ti kana taona ahi in na. Ahi in Pathen lungset in tuni hin Pathen in ji phatah khat, phatah tile mi dinga ana phalou maithei ahi in na. Hijongle kei a dingin apha mama jengin kalasah ding jong eiphal da peh pon, kakitep ding ho jong aphal jengin, muntina kache ding ho jong eiphal peh in na. Ama chunga jong kipa thu kaseiyin, ama jeh in jong Pathen kathangvah in. Chujongle kaneo a pat na kathanop lheh vang chun hitobanga cassette semdoh ding chu kana ginchat lou ahi in, Pathen lungsetna jal in hi tunia hilai muna, hilai Impact TV, Impact Channel na, ta ikou uva hichan gei kaphah lona hon hi la kansah jeh hon a chu hilai ikikou ahi in na. Chi la kansahna hon pen hi keini thepna jong ahipon, sopi u le nao ho kithopina vang le adehset in ahin vahnu hepi tehsepi chu na, ama taona vang ahi ti chu kaseidoh nom. Kipa um lheh jingin Nu Kim, nani hun a hi naneo a pat na lasah ana thanom jing nahi hun in, hijongle tu khonung ti hijongle agei phat chu agei sang naipon na. Tua la nahin sah hun a mi hetthei a nahung um hun hi kipapi um mama jing ahile tua naneo lai a pat a lasah thanomna nahi hun in insung gentheina jong nahin sei hun tan chu hahsatna jeh hoa hitia lasa theilou a nana um hun chu, ipi ti hung kipei lele a, phat hi ipi ti hung kipei lele a, nupa, ei Kuki sung ti talou a na, gamsung, namsung chule, vannoi leiset a jong hi lasa, nupa lasa hi, tam behseh lou ding katahsan in na kisim le, hiche tobang chanvo hoitah hi nahung chan thei hun ham, ipi lunggel a kona hiche nupa a lasah ding hi nahin nei hun a cassette ho, album ho jong nahin boldoh thei hun ham ti chu, nahin donbut peh thei hun diam? Khat penpen in nadonbut thei hun e, khoh poi. Kipa um in. Nasei chu answer peh ding hi hah kasah in hijongle. Hitia nupa hi a lasah ding chu igel a in hahsa kasa thou in. Miho jong kihou jin. Iti mong mong a, iti i nupa la kisa mong mong dem ati jin. Ahin cha nga kanei hon masanga pan chun hall kana lhut ji uvin na, hall lhut in kache ji hon in, pung kite phat chu kalap lal di chu kanom ji hon poi. Houin a hiti chun akah le ken guitar kasa in kasa jin, akah le aman guitar asa in asa jin. Thanom tah a la kasa hon chu houbung mite ho ahin, khosung mite ho ahin na. I vetna uva hin, i kipapi u hi ding hin tin. Hinge nupa hina chun la sa bom ti chu ahahna jong aum ji. Ajeh chu i kigot lai tah le chapang ho kah le khat na lunghang hiti tabang ho um ji. Ahivangin he u hin atamjo in i hethem in na. Akiseimo ding mo na hi chu hijongle Pathen a dingin nanga dinga lhepna hi iti jin na. Ama jong guitar asai ji hiti a chu thanom tah a i cho tho tho jing ahin. Hijeh a kona chu nupa la sa ti chu kan bol doh ahi. Kipa um lheh jeng e, henu tua nahin sei chu insung genthei hijongle, cha le nao tampi nei nung hijongle, hitia masanga pat a nana thanopna hon hitia lolhing thei a hung um, khosung mite ho, houbung mite ho jong kithopina jal a, chule ipi nu taona jal a hitabang chanvo nahung chan thei hon hi kipa um mama jengin, ahile, tuchan a nala sah hon ho lah a hin a, ipi la pen hi min ngainom pen in tin, chule nache le nava le nahon a min jong sei tei ding hin, chule nasah hon chu angai e, vetnom um e tia asei khat um tei ding hin na tamtah lah a chu. Chuchu hoiche pen hinte tia nagel hon am? I la sah lah hin min hoiche ngainom pen dem ti chu kasei thei hih in na. Ahin, akiche le nalah dunga khun lampi kah jinga chapang ho imu hung kikhel ding ti ji hon in na. Ale nupi ho khat le ni a khun phone a khun an ha thumpi nu le aha seipi nu chu hung kikhel ding ti hi toh marriage la khu na. Kahin dei le ni ti la khu. Hi dingin kagingcha e. Kipa um lheh jeng e nu, tua nasei hung kikhel ding ti la jong chu ken jong thengtah a sei dinga, ken jong nangni kana het panna chu chula apat a chu ahin na. Ahi thei ding le chula hi chomcha hijongle chulai muna hi nahin sahpeh thei hon dem? Sah thei chu. Guitar an na. Leiset hi khatvei hung mang ding, hung kikhel ding thilsem jouse, i Pakai anga i din diu chitin jouse. Alaltouna ma-anga chun chitin namtin hung kikhom ding, akisel jong umlou hel ding chuni tengle. Hung kikhel ding, hei, hung kikhel ding. I kigin lou tah uva phat hung kikhel ding. Hung kikhel ding, hei, hung kikhel ding. Phat chomkhat joule i kigin lou tah uva phat hung kikhel ding. Kipa mama jeng e, pa le nu, angai mama jeng in la jong chu. Hitia album ho chu kive nan hijongle, hitia live a kamasang laitah a nahin sah hon chu angai dehset jeng in, hijeh chun nachung hon a kipa thu kahin sei kit in. Ahile tua chi la a ihung lut u hitan na. Tuchan gei a hi studio a hi la ijat tabang nakhum hon a, chule album hi ijat tabang nahin boldoh hon tam, pa apao hin dong jeng e. Studio a recording kiboldoh hi la hi 50 plus vel ho hitan na. Album hi le hung kikhel ding Vol 1, Vol 2, Vol 3 chi ahi na. Chule keima director hina kona chu choir khat jong kana bol in. Chuchu toh li ana hi. Kipa um lheh jeng e, tuchan gei a la 50 plus na. Hijat tah chun album thum, hung kikhel ding Vol 1 a pat a 3 chan gei nahin boldoh hon chu, kipa um mama jeng in. Ahile chi hung kikhel ding kiti la hi tua nahin sah hon chu angai mama jeng in na. Hichi la hi koi nasem a, chule hichi album nahin semna hon hoa hi koi director hi a, hiloule producer koi naman hon a na, ti ho, chi album chungchang a, hung kikhel ding chi album chungchang a kisaboi ho hi nahin mun phah thei hon dia? Hung kikhel ding hi English a kona kiladoh ahin na. Masanga chu Hotsat labu ani kiti hin. Labu neo khat ani kisun in. Hiche labu a chu kani mu kha doh hin. Hiche labu neo a kona chu kapi keima in va khang kapi chun. In hilou hin hung kikhel ding chu. Compose by khu L Ngamboi ani kiti in. Ka hol hol le tua, Churachandpur a Maranatha te khu na. I pau tua um talou ama khu. Pa Ngamboi khu ani hi dan in. Ama khun translate English a kona ani bol doh hin. Ti chu ahi. Ahile chi hung kikhel ding la chungchang a chi chu ahitan, chi hung kikhel ding album Vol 1 a pat a 3 chan nahin bol a hi koi, koi director a napang a, koi producer a napang a chi album hi nahin bol doh ham ti jong chu nahin seipeh thei diu. Director kiti le masanga chu album ahung kibol ti ding hi imacha ni kihe nai pon na. Ahung kipet til hin Lamka a i sopi pau Jeff Akai na. Ama koma kana chin album bol ding chungchang hi kana dong in. Ama in eina lam pet uva Vol 1 chu ama lamkaina kahin bol doh u hin. 2 le 3 hi ahile. 2 hi keiman hitia hi kan kibol bol a direction neipi jong le na. Kan kibol ahin 2 le 3 hi. Chule in kithopi ho chu ahile. Anjo sangin jong chu kasei tan na. Album khat bol dohna ding ahin. Eiho a ding chun mi nei jou lou te ti di dan na. Eiho ding chun ahahsa lheh jengin ahin, khosung mite, houbung mite ho ahin, gal a kol a phai a ti jeng kating na. Pathen jal a eilungset ho jouse chun. Kei hijat in pang inge, kei hijat in pang inge, ahilou kei gari in pang inge kati, kei camera in chun pang inge iti in na. Hiti khun eichoh tho jing hon in na Pathen jal chun, Pathen lungsetna jal chun, amaho jouse panhatna jal chu kati nom in na. Chujongle, Vol 3 pen hile Moreh a i sopi pau Martin le aloinu na. Amaho family chun. Abona hita chu, sum a hand over eibolpeh jing uva na. Alut jat jouse chu eipohdoh peh jing uva. Vol 3 amani a kona kan semdoh uve. Kipa um lheh jenge, nu le pa tu nikhoa chulai muna kihoulim thei u jong hi. La chujat nahin sahdoh hon a, chule album thum jen nahin boldoh jou hon a hi, lai hi kimuto thei u hin, hijeh chun, chi album nahin sem chungchang hon a nahin kithopi, amin a naphah jou hon lou tampi jong um ding katahsan in na, hiche jouse jong chu, chi through a hin kipa thu ken jong kahin sei in na, hiche la ngai tahtah ho nahin sahdoh thei hon jeh in, ahile tua hi, na la sah hon jong ingai tauvin, abana chu mi tampin na album ho hi ana ve khalou lai hijongle, ana vesa ho jong chun, album nahin boldoh hon ho chu itobang nam ti chu tua ikihoulimna uva, avet uva kona avet nom tei diu katahsan in na. Hitia album la nahin sahdoh hon ho chu video clip hi mipite ho toh hin chomcha ana vekhom u hite. Mipite ho tuni khoa Pa Apau Mate le Nu Akim min asahdoh, aboldoh ho video clip chomkhat ana vekhom u hite. Hung kikhel ding, hei, hung kikhel ding, i kigin lou tauva phat hung kikhel ding. Hung kikhel ding, hei, hung kikhel ding, i kigin lou tauva phat hung kikhel ding. Penna sanga hijongleng, pi le pu kajo ngai min in. Ka kipah e O Pakai, na min theng ka thangvah e. Tunia hiche in lum a cheng dinga, nei molsopi aloupi e. Kei le ka insung mite dingin. Mangmas laiyin Moses le Israel chaten Pakai henga kipah la asauvin hitin ati. Mangmas laiyin Moses le Israel chaten Pakai henga kipah la asauvin hitin ati. Pharaoh kangtal lai le sepaite, Kaijin tui khang len lai ding a. Lung o le kipana kim, Pakai Jesu koma um, ama chu tonsot geijin vahchoi tange. Lung o le kipana kim, Pakai Jesu koma um, ama chu tonsot geijin vahchoi tange. Isakai a haisa thei jouse vahchoi jin, semsang gin ngei sai jin vahchoi ute. Isakai a haisa thei jouse vahchoi jin, semsang gin ngei sai jin vahchoi ute. Kipapi ute. Singsung mi le gamsung miten, hinlai gamsunga lengkhom dingin, chungmang pan phatthei nahin boh. Gamsunga chenpi dingin kahin deilhen e, o lungdeinu. Leiset loupina kahol laijin, kalungsunga kon thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai tailou ken monpi neilou. O thingnang gam en sel jeng hoi dingin hung un, kaye khannou toi cheng khangjing thou taute. O thingnang gam en sel jeng hoi dingin hung un, kaye khannou toi cheng khangjing thou taute. Agam tol thingpa. Christmas chibai, houbung mite jouse, kipana Christmas chibai, Christmas chibai. Ahung hung tai, kipana Christmas, limche ute, lamche ute. Ahung hung tai, kipana Christmas, limche ute, lamche ute. Pathen in eingailu uvin, achapa eihin peuve. Ahung penge Bethlehem a, lem uvin loupi Pakai, lem uvin ngailut Pakai, vahchoi un amin loupi, thangsoh hen angailutna, thangsoh hen gangtina. Mipite ho, tuni khoa Pa Apau Mate le Nu Akim Mate in video clip la ana sah nahon ho video clip chomkhat chu ina ve tauvin, tuhin amani toh kihoulimna chu ana banjom kit u hite. Ahile video clip ho jong ive tauvin, ahoi mama jengin, na la sah hon adeh a hung kikhel ding ti la na sah hon a hi ken kana mu ti la chu, iti sei ding ham, totna jong kana hisah in na. Ahinla khonunga hoitah a lunglut tah a kahin vetna chun, hitia nupa kilungtoh tah a lam toh thua Pathen vahchoina dinga na kineosah tah a nabol hon hi chu kahin mudoh chun, nangni chu iti sei da, kahin musang mama jeng honin, kahin kipapi mama jeng honin, chuchu kahin seinom hinte, abana hi Pa Pau hi hin dong kit leng. Ajo a nala sah ahin, chule tua video clip ihin vet ho ahin. Chua kona chun o chu kangai in hile, mi kimkhat nin jong asei jin, nang o hi Hindi film star, film a lasa minthang na, Pu Kishore Kumar, chule English lasa minthang Pu Jim Reeves ho o toh hin atekah jiuvin na, na o hi adol in, ti ho chu tunia jong kei jong kamit tah in kamu tan, hiche kana tah in kaja tan na, hiche na o hi, hitia hi dol tah a, chule pasal o tah a um theina hi, hiche a dinga hi o nana sem tei ding katahsan in na, hichea hi o nana sem ham hiloule, sem lou a hung hoi ham hiloule, nana sem le ipi ti o nana sem ham ti ho chu, mipi te ho het thei dinga nahin seipeh thei diu ham? Kipa me, mi kimkhat in khat le ni nasei tho ahin. Na o hi just like Jim Reeves ti loi jong amin na. Abangin Kishore Kumar studio kalut le Lamka langa studio khat le ni nasei tho in. Kishore Kumar, amaho lom chu kipha hi jongle chun. Tekahna o chi dan chu sei tho hin na, kakipah e amaho chunga jong. O hin lasahna dinga hi, o hi kahin sem poi na. Kaneo a pat a keima kathanop jeh a chu. Hitia hi iti kisei da. Automatic kalian na. Hitia hi kasah sah le tia chu keiman kithem chu nei ngam chu hitia chu kahin chepi hi bou ve. Oh, kipa um lheh jengin hitabanga Pathen peh mong mong ti thei hi na. Kithep chu nei imacha jong umlou a, o ngaitah, pasal o mong mong nanei hi kipa um mama jengin, hiva chule Nu Kim jong hin dong jeng leng chi lasah lama hi nahung lutna la jong nahin sah a, album jong nahin bol hon hitan, chuna dinga hi o ho semna nanei kham? O hi ipi tiang kisem dam. Asem jong kathei in. Tuchan kahin khat khat nin jong na o hi lungset na um e tin ahin kahin ka o hi. Kakijah da kei in. Pe kasah in. Kakijah da kei in. Hijongle Pathen lungsetna jal chun studio a kilut teng ahile. Ipi ham studio pa jong khun asei jin. Studio sunga la khum a lhisoh jong kahe khapon. Ipi dan nang lhisoh nahi mi ti jin. Tua eihon cassette na isah doh ho hi chu ma hi in na. Mi thina la khat apa ho thi a, ahilou le asopi thi a, isempeh na nin sahpeh o ti ho lou hi kasah ahile khun. Kalhi hung so teng ahile ka o hi ipi ham hung kitoh ti di dan ahi na. Tuni chan hin o hi kasempoi tina. Hiche chu hi. Kipa me o sem hon hijongle chun hitia Pathen in o ngaitah tah napeh hon in, nangin apeh e nati vanga chu hitia studio a nahung lut phat le ahung ngai chule, kapa o toh nahin sah khom hon teng le chun ahung kitho jal in na angai mama kit in, Pathen peh mong mong nahi hon ding tahsan um in. Hijeh chun Pathen thangvah um kit in. Ahile, tua hi kapa hin dong masa kit leng na. Hiche la sa ding, la sahna dinga ahilou le la sa khat hina dinga hi solfa ho ahilou le sengki kiti ho tobang jong het ngai in na. Hiche tobang hi chilna, ajo a jong chu choir a khutjah ho a choir director ti di dan hitin chua chun nana pang e tin kanu nahin seitan na, ahile hiche hi ichan geiya jilna nana nei ham ti chu kahin doh nom. Solfa sengki na. Solfa sengki. Solfa, tule tonic solfa sengki kiti hi jilna chu kanei behseh poi. Ni thum ham khat chu kana jil uvin na. Practice kiti lam ni thum ham chu group in kana jil uvin. Hiva kona chu keima kiham bolna chu. Ina keiman a book toh kithoa kavet kit in. Hiva kona chu themkhat mi bangin kithem hih un le. Iti seina ham api pha beh chu. Themkhat beh chu hetna te dinga kasim keima kiham bolna jal a kona. Chuchu kahin simdoh ahi. Jilna chu nana nei deh lou, ni thum ni li ham khat chu nana jil. Master in hilou na. Ahile pa, chu nahin doh be kit leng cha chu ni thum ni li master hon solfa nana hil uva chu, khut jap dan jong chu nana hil pei pei u ham hilou le. Nana hil pei pei u na. Khut jap dan abona in hilou. Oh, kipa um lheh jengin ni thum ni li seh seh najil a hitia nachanga nahung kiham bol a. Mipi lah a choir director chan geiya nahung pan thei chu, kipapi nom mama jengin, Chua jong chu Pathen peh talent ahi ti chu mudoh thei ahi kit in na. Ahile chua Nu Akim hin dong kit leng, Nu Akim nang jong lasahna langa dinga hi solfa, sengki ti ho ahilou le khutjam ho tua kapan sei tabanga chuna chu chu jilna na nei kha? Solfa hi kaloi ho hi ana jao ji in na. Kei hi kana jao jou ji poi. Ka tha ana nom lheh ji na hi vangin ka jao thei ji poi. Igol ho solfa jil ding kitem ji in. Ahivang eiho chu insung genthei ana kihi jeh chun ana kijao jou ji poi. Tuni chan in solfa vang hi kana jil kha poi kati e. Kipa umin solfa jil hih jongle chun, hichan geiya mipi lah a lasa thei a, album sem thei a, Pathen in ahin gon jeh in kipa um thotho in hichea na lhaset dan ahilou le naloi ho lah a na lhah jou lou jeh a, hitia vangse hamse na kisahna jong tampi um ding ka tahsan in na. Hijongle amaho chu, naloi nagol ho chu solfa ana jil u henlang, hiti chun ana jil thei u henlang, ana heu jongle mipi lah a atahlang jou lou le chun aphachom deh poi kati in na. Hitia nang solfa ana jil hih jongle chun mipi lah a Pathen in nahin manchah a lasa thei a, nahin koi a, kapa toh hitia lung kitoh sel a la nahin sah thei hun jal in joh Pathen thangvah ute kati nom in na. Achesa chu achesa hitan genthei na ho chu mihem dinga chu to ding mong ahi e. Chu kahin sei nom hin tin ahile, tuhin nupa ajo a isei bang uva chu, eimi Kuki society sung seh hilou a, leiset, vannoi leiset na hi nupa hitia lung kitoh tah a lasa hi kisim le khat ni thum tah sim thei bep hiding ahin na, tam behseh lou ding ahin. Hiti hoa nangni nupa a, cha le nao jong chu nei nahi hun tan, nupa a hitia lasa a, vale na a hi nopsahna chulou le gentheina tampi nato hon ding ka tahsan in chu sei thei um le themkhat nahin seipeh thei un dam, Pa Pau in nahin seipeh masat dam? Nopsahna gentheina na. Nopsahna gentheina hi Pathen vahchoi lasa kikalsong le hin i gentheina kisei lom dam? Gentheina ve tulai Pathen vahchoi lasa a kalsong ho hi min phatah tah a, jana nei tah a bol ahi. Iti kisei le tulai car khang ahi tai na. Mi ama gari a kipo a che jing ahi. Keini vang chu car lom vang chu kanei pon. Keini gari neo a kache hon hi. Ipi hile, i kipana hile, i nopsahna hile, i gentheina hile, chuvai ka kalsong ding hon hi. Ahile, Nu Akim in jong chu chungchang a hi, tidan chu, mi chu ahile, midang chu, nungah gollhang hilou, nupi upa hijongle, achangseh a lasa ho chu lhong lhasatna na, achangseh a vaikon chu. Nangni chu nupa vaikon nahi hon in chule, in a jong chate na, tampi nadalhah kit hon in chu ha hi, in lang jong naga geldoh kom hon um maithei, nalungboina hon na, chule nache len hon a khat beh hi kidalha le ti ho tabang nagel ji hon maithei na. Chu tabang hahsatna gentheina nato hon tabang um am? Pathen vahchoi lasa hi min iti gel ding vang kathei pon, kei gel dan in Pathen thusei toh kibang hon kagel in na. Ahin keinin insunga i ham khat kabol hon ding, Pathen vahchoi la kasah hon ding a la, Pathen koma kakilhan jing hon ahi jeh chun. Gentheina jong toh jongle hin kagenthei iti hon lou ding na. Nopsahna toh jongle hin kanopsah tai iti hon lou ding. Ima jouse Pathen khut a eipeh doh hon ahin, igentheina isei hon lou ding kana ti hon ahin. Amavang nangin nin doh ahi tah jeh chun, amang theilou chu aum thouvin na. Gentheina igeldoh jing jing chu aum thouvin hijongle, hiche lah a chun khat hi sei jengin kati. Hoilai Kangpokpi lang kadal hon ding hin, hiche lai hin go aju jingin na, lampi analin, hiche chun go ahung pha in kakipah kei hon le. Ahile kachedoh ding kon hon in kachate lah a, alaipa te, pasal teni lah a aneopa hi ahung hadam mo tah in na, ahile la program chu dal lou thei kahi kit hon lou. Jingpi tah kakipat hon ding, kadal hon ding. Moreh a pat a Kangpokpi kadal hon ding ahi in na. Hiche lai tah chun nao lah adam mo tan, henu chedoh hon hih la ti. Ahivang a kin boi kache hon louva hile min eimusit hon ding ahi tah jeh chu. Min program a imin chonsah tah a na. Hiche chu ipi tia cancel thei diu ham, ipi hijongle kati hon in, keiho kho langa Pu Vaima te ho kakou hon in na. He pu, hitobang bang dinmun kanei hon tan, hoilang joh kasun hon ding hitam, kati le aman, nangni dinga lhepna ahi e na, taona phatah tah in mang u hitin, nache jing, nache thotho hon ding, iti hon in. Ahile kache hon tan, tulai hi akijen tan, phone um khang ahi tan na. Kache hon le, Tengnoupal le hoilai kikah kati ding ham, network umlouna mun tah ho hung hitan. Laitah chu ka gari ahung ding chat kit tan. Ase lai jong kahet hon lou na. Kiche thei ta momo lou. Network la umlou, gari la se ta, go la ha ju a ju kachet deh hon ahitai, von khel jong kapu hon poi. Hiche laitah chun, nao ipi ti ding ham ti kalunggim na. Kamoh kah jing lampia hung ho, mi jeep la kala le ho chu kavet na hile. Kalung chu thang ahung neo tho in hijongle na. Jeep le kala lhai ho khun la eimu neo tho hon nante hijongle. Pathen mina kikalsong ahin. Tunia kei ka gari aset vangin kalhai pettah khun, cycle a lhai ho khun hiche gari khun neile, ti inte ti khun, khun a kageldoh in. Pathen jal chun Pathen koma phatah chan gu noiya chu katao jing hon in. Kidang tah in an start na lang ging je, ahung lhai thei le kit tan na. Hiche vang hi kamil thei poi. Pathen loupi kiphondohna ding jong hi intin na. Hiche ho va, genthei thohna lah ti dinga chun, hilanga nao dammo kalung agim le, hilanga program dalna dinga ka gari aset chu, hiche pettah kalunggel chu hah kasa pen e. Hiche chu kasei nom. Kipa um lheh jengin nu, genthei hahsatna nato hon jong chu nasei banga chu Pathen loupi kiphonna ding ahin na. Hitia, ajo a nahin sei ma banga chu, mihem hi kibang lou hin, abang kah chu thusei in ahoulimpi jong um, abang kah chu la in ahoulimpi jong um, abang kah chun, film ho avetna ahoulimpi jong um hin na. Hitia Pathen natohna chu, nangni lasah lama nakipeh hon hitah jeh a chu nangni lasah a pat a mi tampi jong hitia chu kisem thah a, Pathen ahin bel kit ding katahsan in hitia chu genthei hahsatna nato hon jongle hitia, seidoh lou ding na. Hitia nakitep hon jong chu kahin pahcha mama jeng hon in. Ahile tua hi, la nahin sahna hon hi, ahung sot tho tai ti taute na. Jinei nung hijongle, album thum ho chu nahin boldoh hon hitan ahile tuchan geiya hi hoilai lai mun chule itobang kin ho a na min lasa hi, nahin hakou hon a, naha kalson hon am, ti chu, nu Akim nahin sei masat peh u. Kipa umin. Cassette thum kahin semdoh nana kon hin, tuni chan a hi eikou ho hi hoilai pen hi anop pen e tina ding jong chu kathei poi. Ajeh chu eikou ho hin kagel dan a hi, chuteni athim momo taitai eikou ahipoi na. Nupa, ejou a isei bang u chun, anupa hon tah a, la hitia asah thei hon ahile, ti film, album a acting ho, ti ho vel. So, avet nomna jeh a jong chu eikou jong hi maithei inte ti ho kagel jin. Ahin, hiche la mong mong hi angaisang pen uvin. Hiche lai khu kachena chun anop pen in, hilai chu anop mo ti chu kasei thei hih beh jengin na. Ajeh chu ngailutna ihou thei behseh uvin. Nu le pa te ho ahin, nungah gollhang ahin. Abonchauvin kachena hon jouse ahin. Pathen loupina akiphong mama jengin, ngailutna lhingset in kipah tah in, tehse hon, vo kanao damsel hen o, iti hon le, hiche chu kalem lo jing jin na, kakipah lheh jin, hoilai pen anop me, ti vang chu kasei thei poi. Pa Pau hin dong kit leng, tuchan a hi la nasahna hon hoa hi, hoilai mun mun hoa nache kha hon ta na. Chule ipi kin ho tobang hoa hi, min nahin hakou hon am ti chu, nahin seipeh thei diu. Lasa kachena hon hile, akiche tho in mun tin na, Lamka lang a kiche tho in, Sadar Hills lang a kiche tho in, Sugnu lang a kiche tho in. Kolgam a jong khatvei tou tou a kakiche chu. Chule, itobang kin ho, tobang hoa hi min nahin hakou ji hon am ti jong. Tobang kin ti chu le marriage kin ho jong na. Kigopna kin ho jong kiche in kou tho uvin. Aum talou ho geldoh na ding lhan song phuna ho jong in kou tho uvin. Chua chun akiche le. Kipa nikho maicham na, ti ho vel a kiche tho. Kipa um e, hiche kahin doh lona chu le la hi ajat jat um in na, abang kah chun kipa nikho a la sa ding tam nei ahilou le, thi nikho a la sa ding tam nei ti ho tobang, kichen nikho a la sa ding ti ho um in, nangni a jong chu hitia chu, kin ho chu alhing tobang ahin na, hichea chu la jong chu 50 ho tobang jongle chun, kin jouse a dinga chu la jong chu nanei hon ahitai ti chu akihedoh thei in na. Ahile, tuhin la ingai lou nau jong chu na sot thim tan, Pa Pau in, la na deilhen pen khat nangin guitar toh thua na mipi masanga hin sahpeh kit thei diu. Kan sah ding hi Leiset Loupina Ka Hol Lai In ti la thah bu a ho hi in na. Ka hung pen a pat na ka la het masat pen kiti le, ka hung pen a pat na eihin vah khang ka pin, eina hil masat pen, la ka hin sah thei kona chu Leiset Loupina eina hil ahi. Leiset loupina ka hol lai in, ka lungsung a kon thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai tailou khen, monpi neilou. Ka lamvaina a kon eihun tem. Pakai nang tailou, monna umlou. Kipa um lheh jeng e, pa ngai mama jeng in, chila hi houbung la hin kisa jing ahin na. Hijongle nangin nahin sah le chun, nang uva pat a chu angaina chu ajah chom lheh jeng in. Hijeh chun nang jal in Pathen thangvah um in. Ahile chi toh kilhon chun ikihoulim nau jong chu phat chompi ana hitan, chomkhat break ana lau hitin, break jou le ina kihoulim kit diu ahi. Mipite ho, tuni khoa Pa Apau Mate le Nu Akim Mate toh ikihoulim nau chu, chu hin break chomkhat ana lau hitin, break jou le kihoulimna chu hina ban jom kit diu ahi. a Pa Apau, chule Nu Akim, Kuki gospel singer, amani toh akihoulimnau chu break chomkhat in ala tauvin, tuhin break jouvin kihoulimna ana pan pai jing kit u hite. Hepa le henu tuni khoa kihoulimnauva break chomkhat in ala jouvin, tuhin break jouvin avelin studio a lemna kahin nei kit u ahi. Ahile kihoulimna banjomna dingin, nangni jong hi lasa chu nahi hon in na. Hijongle lasa mama hi hon jongle chun lasa lah a jong hi ngaisang mi nanei tei hon ding katahsan in na. Hiche koi koi English lasa hi hen lang, Manipuri lasa hen lang hiloule, ei Kuki lasa hijongle na. Hiche lah a hi koi koi nangaisang hon um em, amasa in Pa Apau in nahin donbutpi diuvin kahin tem e. Lasa hi, lasa ho hi kavet le athem soh kei uvin. Khat thepna achom ahin, khat thepna achom ahin, khat rasi achom ahin, khat thepna ajat jat um soh kei in na. Hiche pen athem pen ati ding hi tu dinmun hin vang chu seidoh jou pong kati. Athem soh kei ve. Athem chu athem soh kei ve, jongle nangin koi nangaisang tum um am ti chu um deh lou ham hiloule. Ngaisang tum deh jong chu, jong athem mo e, ama jong athem e ti chu um chom poi na. Tu din stage hin them soh kei ve ti chu. Lasa ho chunga kipa thu kaseipi hi. Ahi. Lasa ho chu thepna jat chom cheh hin na, a-o a jong hiloule umchan a jong chonchan a tampi um in, lasa ho athem tahtah jong tampi um tan, eiho nam sunga jing a gasei dinga jong chu. Hijongle chun chu lah a jong chu athem pen e tina chu hipon na. Amaho jong hi ken kangaisang mi ahi tina gasei thei chu, Nu Akim in tabang chu nanei am? Hiche ti mong chu kasei thei hih beh ken jong na. Ajeh chu eisanga them ngan ahi, chapang neocha jong kiphal theng tah a na, ama ipi ti sei da, ama tahsa tah mong mong a khu ahin sah teng ahile, them hih jongle ama a performance kavet jia ahile na, kathanom jin. Ale lasa them tahtah u kangainom tave kati jong chu abang khat chu a character lang na, hoi diu lou la ona um ji ahin. Ahivang chun hichan gei lom a hoimo jong chu um deh pon. Hiche kangaisang pen in, hiche kangaisang mo hi va ti vang chu sei ding kathei hi. Um deh lou na. Kipa um in ahile tuhin ajo a chu lasa nache le nahon a chu genthei hahsatna nato hon suhmil thei lou khat chu nasei hon tan na. Ahile tua hin nopsahna tampi jong chu nahin to hon ding hin, ahile hiche ho lah a nopsahna ho lah a chu suhmil thei lou jong um mai thei, chu aum kha le, Nu Kim mama in hin seipeh thei ding. Nopsahna hi kachena hon a mipi in Pathen in eimanchah teng hon a na. Mipi akipa jing a hiche ho nopsahna kati jing. Hoilai pen ti jong chu aum deh pon kachena hon a hin. Mi akipah thei lheh jing jin na. Mite hon Pathen ahe uvin, mi kipachat ji jong ahe uvin. Hijeh chun hoilai pen nop pen ding ham ti jong chu kasei thei pon, alhangpi chun anom soh kei e kati nom. Kipa um e ahile, Pa Pau in jong Nu Kim gel tabang chu nagel am hilou, nang lunggel jat chom jep am? Chuchu ahi jeng in na, chena chu Pathen vahchoi la sah le, isah ahile, angai hon jong ikipapi u chu, ei dinga kipana, amaho dinga kipana na. Chuchu ahi pen e. Kipa um in hitia mipin nakipapi hon a, ama nangni jal a Pathen thangvah chu nangni dinga jong chu nalem lo hon chu, chuchu ti ding dan hitai na. Eiho sum le pai muna a kivahna thei lou a, sum muna pai muna la um lou hin hijeh chun. Ahile tuhin lasa khat in anei tei dinga nadei hon gun ti taute, mite pao a chu quality atiuvin na. Hiche mi umchan khanchan hihen lang hiloule, kisinsah dan hijongle, Pa Pau in itobang lasa khat in itobang umchan khanchan tho le tia nagel um am? Lasa khat in umchan khanchan tho ding kiti hi seihah tho tah khat ahi na. Pathen vahchoi lasa ho chu hile alangkhat a sei gospel a ahin. Pathen thu toh kitoh a ihin dan hi, ivahchoi lasa toh mipi vet dinga, Pathen vet dinga akitoh khat ngai hi. Gospel lou love song sa ho chu le thil chu ahin na. Pathen la isah le ihin dan, ichon dan chu tulai hi koima ahelou um tapon. Min hetsoh kei ahin. Chuchu Pathen a toh ikibulphu uva ichon dan ho chu akitoh pou le chu khat ahi. Kipa me, tua nahin sei jong chu adih mama jingin chule kahin hap be nom, kahin sei be nom chu hile, love song so a jong chu love song kasai ta chu chavei deh deh a chon ding vang chu hi sam pon tina nahin seina a chu. Amaho chu nachom koi ta dia, achom a nakoi ta dia gospel ho nahin seina hin tin na. Love song so a chu jole, love song kasai ta, kilah khel a chavei deh deh a hin ding pa chu ahipon, love song sah vang a chu kitup tah a hin thei mama ahi. Chujong chu kahin hap be nom inte, hile chu chungchang a chu Nu Kim in, lasa khat in neite dinga nadei gun ipi ipi? Kipa umin. Lasa khat in aneite dinga kadei chu ahi ahile, eijong kilhing jou chom lou ahin na. Hiche chu kidei kei ahivanga, ei tahtah chu abolbe na kipang ti tabang khat khu aum jin. Kiphat lam jong um kasa in. Ahin, mi gahil di jong chu hideh poi. Lasa khat in, ei tabang chu lasa khat ihi ta ahile, kanei dinga kadei chu ahi ahile, neh le don lampanga hi na, atheng lou, le ivahpa dop sang ding na, tulai mi kipalna atam tan na, theitui meimei iti jong jong chu adon lou lou ana um ji kha ji tan. Chu ha jong khu kitem ngai kasa in. Abana, lasah di dan lampang hi kahilna vang chu hideh poi. Kipana la isah teng ahile, eima performance pa hi na potdoh tete vang ho kadei. Mipi angai ho khun, kipah tah a ngai thei tena ding. Kichom liu ti dan a, khut beng liu a ngai te ding ho kadei. La ngui lang ahung hi teng ahile, mipi te hon ipi ti angai ahile, alhiso doh thei dem na. Ti, lhiso kiu chu hipon. Lunglut tah iti, alungthim a kihoulimpi thei dem. Ti nei tena ding khun kijil le na, ti khu chu kadeisah. Kipa um lheh jingin, athum hon ho chu, ahoi lheh jingin, neite dinga chu pha ngen ahin na, hitia chonchan khanchan chule neh le don a kitup chu, pha mama ahin. Ahile tuhin, tuchan a hi la nahin sahna hon a hi lolhinna kiti le, muthei a lolhinna na award ho tabang nasan hon na um kha tam chu Pa Pau in hin seipeh thei dem? Award kiti le, kane gollhang lai kiti le, kate nai poi. Ka jinei masang jep chun, kachennau Moreh sunga khun, Moreh Christian Joint Conference ani kitin, conference ani kibolin, chuva chun solo competition. Solo competition ani umin tulai a Icon Idol ati ho na. Chuchu lai chu solo ani kiti. Mi 30 val, 37, mi 30 val ani kite de, mi ne tam nai poi. 30 val lah chun second in eilah sah uvin na. Hichu Pathen vahchoi la sa lama prize khat in eipeh u ahin. Chule 1996 velin Moreh sung mama KCK, KCK kiti a KCC pumpi a nungah gollhang khoppi in eibol kit uvin. Moreh Lhangnom veng a khun. Chulai a chun jong solo competition ani um kit in. Moreh KCK Gambih minin nomphun in eijaosah uvin na. Chulai chu mi 50 val ahi. Ijat chat chu kahe tapon. 50 val in chang le sah kitetna ani bol uvin. Chulai chun first in eilah sah kit uvin. Chule tua kang kichen jou hon hin Best Song of the Year kiti le, NT Foodet, nitin thuso te hin. NT Foodet a hin Best Song of the Year nominee certificate hina in, D Phaihel Kangpokpi a chun na, eini pe kit uvin. Chuchu, hichang thum chu tu dinmun a dingin ahi. Chuchu hung kikhel ding ti la pen a chu. Kipa me hile Nu Kim in jong hitabanga chu, na nungah lai hijongle lolhinna ho, na changa na hihen lang ahilou le, agoma toh, kapa toh nahin mukhom hon kapa nahin seidoh lou um kha le, na nei kha am chang chu nahin seipeh thei diu. Kei hi competition hon kading phei in. Competition kiti ho, solo competition hi kana ding kha be pon na. Ima jong chu kana la hih in. Ahin, ajova he un an sei tan, iti kum a NT Foodet ten an bol u chu na, hiche vang chun, nominee hina chu kana chang hon hi chu, kana kisa hon chu, hiche bou chu kahe. Kipa me, ahile tuhin, lasah tilou a hi Pathen natohna jong chu jat chom chom um ding katahsan in na. Hiche hoa chu, Pa Pau hin dong jing leng, lasah hilou a, adang Pathen natohna lama nakipehna um am um le nahin seipeh thei diu ham? Pathen natoh lama kipehna kiti le, Lhasam tah a kihin na, neocha tah a kihin. La kisah thei jeh chun i chenna khopi sunga chun nungah golhang themkhat ani kihui khom in. Kani hui khom na jal chun choir kani phutdoh uvin. Choir kani kisem uvin, tichun Pathen vahchoi len houbung khat le ni a kani che le uvin. Chi choir director hina chu, chi chu kani phutdoh thu hin na. Phat chomkhat jou hin album sem ding kan gel tauvin, sum le pai umlou tah jeh hin Moreh sung mama ka golpa J Khongsai in, keiman sponsor tange tin, chi Moreh Christian Choir album kiti chu keima director hina in, aman sponsor an bol in, chi bou chu kani boldoh uve. Kipa um lheh jenge pa hile, aban hin dong kit tangin, mabana hi itobang tohgon na album sem be di, la khum be di ti ho tobang na nei hon um am tu pet na hi? Nu Kimin hin donbut pi jeng. Pathen vahchoi lasa khat hina jal chun tu hin vang keng a tante tina chu aum thei poi na. Pathen lungsetna i dam jing a hile, Pathen vahchoina lasa dinga kipedoh ahi jeh chun. Tu a jong aban bana jong, ka chate ni, alen teni khun na. Pathen lungset in lasa kho thanom hon a thip hon lou vang khun. Ka dindoh hile dingdoh jing thei khun aum ji hon e. Hijeh chun amani khun heno bol phone bol u hitin ti ho aha gel kei hon in na. Pathen lungsetna i damna uva hile bol phone jong bol ding vang ka gong hon e. Kipa um lheh jengin, kinep nga lal le ngainom um mama jengin tia na chate ni jong, nangni bana hitia chu Pathen vahchoi lasa hung kipe hon chu kipa um tah ahin na, amani jong hitia chu, lasahna lama hung machal jing hon ding chu, kinep um lheh jengin ahile Nu Kim, ka hin doh ban ban in nangin jong tua hi, nangma deilhen la khat na mipi ho masanga hi, nin sahpi thei diu ham? Pathen loupina dingin ngailutna gam vah emsel chu ti la hin sang in. Ngailutna gam vah emsel chu kei dingin gosa na um e. O chu gam chu kita lou ding, kelnoi nou vahchoi jing ta ding. Lung-ol le kipana kim, Pakai Jesu koma um, ama chu tonsot gei jing, vahchoi tange. Lung-ol le kipana kim, Pakai Jesu koma um, ama chu tonsot gei jing, vahchoi tange. Kipa um lheh jenge, Nu Kim, ngai mama jengin, hitia, numei khat hina a, hitia guitar thama la sa hi, eiho Kuki nam sunga jong hi tam behseh lou hin na, tu khang dihsan a jong hi kimu behseh lou hitan, hitia nangin, guitar toh thua Pathen vahchoi la nahin sah chu kipa um lheh jengin, koima ganse lou a judge kahi lou vang chun, nani hon in, ajo a kapa nahin sah ahin, tua nangin nahin sah ahin, akibang chan in nathepna hon chun na, kipa um mama jengin, ahile tuhin, Pa Pau hin dong masa leng, tua hung khanglen ding, lasah lama hung lunglut ho na. Hichu, la hin sa nom ho dinga hi, itobang thumop umdan chu khan, ajo a isei tobang uva chu umchan khanchan ho hen lang chule, o lama kichuhna ding ho hen lang, solfa ho jilna ding ho jong le na. Nangin thumop nanei nom um le, chomkhat nahin neipeh diu. La hin sa ding, hung khanglen. Hung khanglen ding, lasah lama hung lut nom ho dinga na. Lasah chu, inja sei chu ahi na. Pathen vahchoi la khal khal chu lasah ahi pon na. Vannoi het a rock style a sa jong jat jat a. Chu chu mi, chu thumop di chu ei sanga amon ahet jo ahi na. In kithumop hi jong le. Tulai a chu, ma jouse update khang ahi tai. Ei thumop sanga ching jo, them jo, tulai hung khangtou ho lekha thepna lam ipi lang jong le. Amaho a kon jo a kicopy tai, ti chu kasei don. Kipa umin, nang kisonlal ti taute na, kisonlal le kiphatlam jeh a chu nahin sei hin tin hijongle, iti sei da, lasa masa vo e chon kha masa tai, puipan sei thu chi um hin na. Hiche tabanga chu, ken katohna a hiche tobang gentheina kana toh in, tua hung khanglen ding hon atoh lou ding, atoh louna dingin hitia kiven ding pha e ti ho tobang jong chu um kit in na. Hiche chu, Nu Kim in hiti tobang chu thumop nom nanei um le nahin seipeh thei diu ham? Mihem in gentheina itoh lou ahile na, nopsahna jong akihe ji poi. Lasah akiti teng le, mohsah sah vang hi kadei poi na. Lasa khat ihi ta ahile, ichunga chu lhepna um ding, min jong in seiset tei ding. Hichu chu hetsa ding na, phun lou ding. Chujongle, koima chu lasa ding nahin, hitiu ga, khatiu ga ti, ita sei ding jong chu na. Ei jong chu mihil thei jong kihi deh nai poi. Hijongle, lasa khat dinga hi, mabana hi, la in sah ding ta ahile, lunggil tah a, la isah meimei hilou dingin. Asunga la isah ipotdoh teng ahile, adon lou lou na, ti ho tobang khu, vang khu, kei jong kadei lou ahi in. Kei chu kaphamong e katina hi deh poi na. Eimite hi lasa them itam tauvin, mihoi jong atamin, malai chun min lasa them khu mihoi mo, ana ti ji in. Tulai hi lasa them hoi kavet na hile, kei bou a hoimo kahi ding kakihe ne. Hoi kasa thei le umin. Ahivangin, mihem chu hoi meimei a kichai ding ahipoi na. Nupi ho lang chun la kisa mo lou ahi. Ahivangin thil hi thoh hat ding hi kadei in. Tulai nupi hon jong lasah lang angai tahtah a um ji thou na in, kakipapi lheh ji in. Lasa hon ahet anei ding le, lasa ho a dinga katilkhouna pen nom vang chu ahi ahile, lasah meimei chu lasa kahi tilou dingin na. Pathen thu toh kitoh a chon ding, Pathen thusei kahi ti pa joh a khu, lah ding khu kadei pen. Kipa um lheh jenge nu, nathumop ho chu ahoi thei mama jengin adih thei in chule, kahin seibe nom chu hitia, lim le mel hin apona in a, mihoi chu mi jousen kivet nom e hijongle, thil ihin boldoh teng le hin, iti sei ding ham, ithepna ichihna ho tobang boldoh tohdoh hin nei phat le hin, ihoimona jong chu agunna a hung che ji hin na, mihem chu donghoi chu panna bei hin, ipu ipan jong asei in hiti tobanga chu, itohdoh iboldoh um phat joh le chun hitia chu agunna a hung che ji hi jeh chun nangni jong chu tunia nang nahoimona kisah vanga chu ken kahin vet le kilomsel kasa hon in na, nalasah hon ho jong ngai thei in hitia kineosah tah a Pathen vahchoi nahi hon chu kamudoh jal in ken vang hoisel in, mel hoisel in Pathen in tibukim keiya nahin sem hon chu na, kahin kipapi lheh jengin ahile, tuhin achaina lang thim jong ahitan, tuni khoa kihoulim nau chu Impact TV Kuki Channel kiboldoh ahi, ichan geiyin aphachom e chule, mabana iti kibol le, nam sunga dinga khantouna, machalna hung hinte tia nagel em, Papau in nahin donbutpi masat diu. Hiche hi aphatchomna hi mi tamtah in thil akimu khalou ho na, ihin sodoh jiuvin. Mi thupi, mi len, mi lal kahepoi na umdan chu. Ahilou le gamdang thusoh, ei society thusoh. Chu in podoh u hi, eiho Kuki nam mite sunga dinga hi khantouna, machalna lentah khat ahi. Ti chu kahin kipapi e. Kipa um lheh jenge le, Nu Kim in jong hiche Impact TV Kuki Channel kiboldoh hi mabana dinga itobangin pan kila le nampi a dinga machalna khantouna hinte tia nagel em? Kei kachingmo behseh. Hiche tobang hi advice kabol ngam jing hi, hijongle. Eiho, hiche Impact TV na. Hiche hi kamudoh nang chu kei katija nalai. Ita eimi ho itobang boldoh imu tam tina. Kakithang-atpi lheh jing. Ahin hiche mong hi kibol hen lang hile hung khangtou vinte. Hiche kibol le min hin ha he ninte ti ho hi. Kei sang hin lamkai hon ahin bol teng le na. Hiche va chun lamkai hon hiche kiti kibol hen lang hile ti ahin sei teng ahile. Ajui joh khun kipang le. Hiche khu athu la joh khun, a support joh khun kipang le. Hiche khu hung khangtou jep dem ti khu kagel. Kipa um lheh jenge Nu Kim, hitia chu nahin sei ma banga chu a support jong um ngai chule, idea pi jong na, lunggel sepkhom jong um ngai hin tia chu, lam lama chu pan chu kidei soh kei hin, kipa um mama jeng ahile tuhin achaina dingin mipi angsunga kipa thu hilou le tepna nom hon nanei hon le, nahin sei thei hon hin chia dinga chu masan Papau, phat hin pe kit ninge. Kipa thu na. Tepna nom, kipa thu sei nom nanei. Kipa thu hile, Tunia, chulai Impact TV channel a, kei le ka ji naitah talk show a in kikouna chunga hin, kipa thu, hiche hin producer na, i sopiu Khailun chunga, chule atohkhompi jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Mabana tepna nom ho jong nanei hon le na, Nu Kim in jong hin kop thei. Mabana. Kipah lheh jengin tuni hilai muna Impact TV a eihin kou, director pa ti jeng na, producer pa ham na. Hichea kimangcha jouse, lamkai ho jouse nahiuvin Pathen in phatthei naboh uvin tin. Chujongle hilai channel a hung pang jouse, vetdoh thei dinga hung pang jouse, talk show a hung jao jouse, ve thei dinga lam, khosung mite ho ahin na. Jat le nam ave jouse Pathen in phatthei naboh uvin tin. Chujongle, keini chunga hin themkhat neokhat kasei be nom in na. Cassette kahin sem hon a hin hahsa pumpum in ahung kikalsong in hijongle Pathen lungsetna jal in, nangho panpina jal le nangho kithopina jal in Vol 3 chan igei tauvin na. Tuhin keini asadoh a kapan ham vangin, vana khun asan ding u kipaman tampi aume ti jong chu kaseidoh nom in. Chujongle tunia hilai talk show hin ve jouse, nu le pa te, sopi u le nao te ho, pi le pu te ho, jouse nabonchauvin chunga kipa thu kasei in, chule Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen ti chu kasei nom e. Kipa um lheh jeng e, tuni khoa, henu le hepa ti jeng e, nangni nahung kalson a ikihoulim nau hi anom mama jeng in na, la ngai tahtah jong akija in, chule thu mantam tahtah ho jong nahin seipeh uvin, hijeh chun nachung hon a vel in kipa thu kahin sei in. Chule tua, na maban hon a jong tua nahin sei hon banga chu, hung kikhel ding Vol 4 nahin bolna ding uva jong hi Pathen in nahin panpi uvin tin, chule, nachate ni hon, kanaote ni ti tau tin na, amani jong hitia chu mipi lah a hung kimangcha hon ding ahin, amani jong Pathen in mangcha hon in tin, mabana jong nangni thakhel a jong hung pan thei tei hon ding, kakinepna ahin, chule, chu kiu seh chu hipon, Vol 4 kiu seh hipon, 5, 6, 7, 10 lang chan jong na. Chule adang dang jong tampi, nahin tohdoh be hon a, nahin boldoh be hon ding kinep um in, hijeh a chu, chu jouse a chu Pathen in nahin mapui uvin tin, lolhinna nahin pe jing hon tahen ti chu, keima le chulai Impact TV Kuki channel a staff jouse thakhel a, kahin sei nom in tin, chule kipa thu nachung hon a kahin sei achaina hitia chu, kahin vailhah nom hon ahi e, kakipah e. Kipa um in mipite ho tuni khoa, lasa gospel lasa, inam sung uva dinga nupa a lasa hitia chu um behseh lou hin hitabang, ipau, pa Apau toh inu, nu Akim amani jal a hitabang chanvo ichan u hi kipa um mama jeng in amani toh kihoulimna chu, hichan chun kichai tan, mabana Impact TV Kuki channel, Chipinthei Talk Show, ana ve jing u hitin, ana kithopi jing u hite tia mipite ho kahin temna nom hin tin, hichan chu hitante, kipa um e.